Кыайыы һэттуон сылын көрсө ыам ыйын тохсус күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хара нэһилиэгин Үрдьүнэттээх алааһыгар 12 квартиралаах икки этээстээх саҥа таас дьиэ дьэндэйдэ. Икки бүк үөрүүлээх күҥҥэ хаһаайыттарга саҥа дьиэ күлүүстэрин туттарыы сиэрэ ыытылынна. Оттон Хара нэһилиэгэр бу бастакы таас дьиэ буолар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү 2017 сылга дылы үлэлиир федеральнай программа чэрчитинэн аҕыс ыалга саҥа дьиэлэрин күлүүһүн сиэр-туом толорон туттардылар. Хаалбыт түөрт квартираны 2015-16 сылга испиэһэккэ киирбит дьоҥҥо биэриэхтэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан үлэ күөстүү оргуйар. Ол курдук 2017 сылга дылы уопсайа 112 ыал саҥа дьиэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Билигин бу хара эрэ нэһилиэгэр буолбакка, холобурун биһиги бу иннинэ икки дьиэни Майаҕа киллэрбиппит. Ону тэҥэ уочаракка тураллар Табаҕаҕа, Хаптаҕайга, Павловскайга, Бэстээххэ, Төхтүргэ. Үрдүнэхтээх алаһага билиҥҥи кэмҥэ сүрбэ алта ыал саҥа дьиэ туттан киирдилэр. Инникитин манна сүдэ тутуулар салҕанан бара туруохтара. Федеральная программа киирсэммит бу ыаллар, ыаллар саҥа ыаллар оҕолоро, ыччаттара бары саҥа оскуолаҕа, саҥа детсадка сылдьалларын гына ситиһиэхтээхпит. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ элбэх оҕолоох Винокуровтар дьиэ кэргэн саҥа дьиэлэрин күлүүһүн тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Үөрүүлээх күн бүгүн хаҕа дьиэ киирэн үчүгэй кылаас эбит бары үөрэн-көтөн да дьиэлэнэн. Бу дьиэ тутуутугар индивидуальнай проегынан «Авангард» тэрилтэ иилээн-саҕалаан үлэлээтэ. Бэйэбит бастакы кыайыыбыт мини-котельнай тутуута буолар диэн «Авангард» тэрилтэ директора Николай Шишигин кэпсээтэ. Ол аата улаана 100 киловатт кыамталаах оһох аттыгар таһыгар индивидуальнай автономнай котельнайдаах. Онно же водоснабжениета онно же бар. Ол иһин буланатан холобура тыа иһиригэр инфраструктура уу иһиригэр бу маннык оҥорор олох ордук эбит газтаах иргэ диэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһа сайдыыга туһуланар үлэ тэтимин ыһыктабакка, өссө да үгүс былааннары, бырайыактары үлэҕэ киллэрэр. Кулинара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ.